sapos e bruxas, demos, trasgos e diaños, espíritos das nevoadas veigas, corvos, píntigas e meigas, feitizos das menciñeiras, podres cañotas furadas, fogar dos vermes e alimañas, lume das santas compañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos, tronos e raios, o veo do can, pregón na morte, fuciño do sátiro e pé de coelho, pecadora lingua da mala muller casada con home vello, averno de Satán e Belcebú, lume de cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, veidos dos infernais cus, uxido de mar en travestida, barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan na xaneira, e della porca da cabra mal palo. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemella ao do inferno. Fuxirán as brusas a cabalo das súas escobas, índose bañar na praia das áreas gordas. Oíde! Oíde os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse na aguardente, quedando así purificadas. E cando este brebaxe baixe polas nosas bolsas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento.